anga seikerete aba bagotoire street ngo itugutogo chiororo tiga togende tokorigas ne serikali tuyibwatie onye nerigori ryobogima torikei toro tokogamba kurusiko igura gambe only from inside igo tugaetia tugatebanga nabo tokogende direction yiyo bono Jubilee yogoteba igere harakabiri bono teri harakabiri nere ya Jeremiah Kioni eyera Azimio na nere ya Kanini Kega eyeke kigambiro kendete konyakuru ayibono neri yue Jubilee njiribere Jubilee na ye moyoka erigiye Jubilee na ye moyoka yagatwarire President Kenyatta bune party leader yes yagatwarire Jeremiah Kioni bune secretary yagatwarire Montorio nde korukia mbugo senga kiale korukwa orenge vice chair na chairman oyo kurumurade oyo kumurade yes bono omo President Kenyatta lichikeri gotebanga ekero gwakorire metienyi sita koinokire kuri uwo president obwatoke igo koino lichiko ligo koinoki kurukere kerogie political party so mheshimiwa President Uhuru Kenyatta liria retayete metienyi sita ekaera abantu ba Jubilee tukauberana tukateba tetubeke mheshimiwa Sabina Chege abe acting party leader yego rulio chiri keri tukaigunge president nero igekale sai asabantu bamandamano abutu akadire basapati ngantugocho tukamwigungere no akali tukamwakiro kwa elirende ngagenda buya icharende kuinukira kurwe party yes ababande Kioni na Murade bagatakana barabwo bagende gukora mandamano mbavuga ati mujumbe nawe noyomo igo bacha konyora babere oyo bwembakasio oliyo korokwa mwenje noyo stare bono bagateba igo bagutumia oyo stare oyo bwembakasi mwenje barusie Sabino bo party leader iyo yachikoli dirende Jubilee go chimandamano bono rende tukagenda bo wakina baro no buya tugapange party tukakole gitakeire tugaonchura tugachora secretary general yenya tukarusikio nyororo tukabeka Kanini Kega yes tukarusia abantu bande bare ngororo tukabeka Jerusha kurusiga igaikaranse executive